Bylaw in hong khangtosak takpi mah hiam? Gentehna in ei Zomite sungah biakna tuamtuamah bylaw hanga buaina tam piang luata sa ing. I deihsakte ciang bylaw kici se loin, i deihsak lohte ciang bylaw mah kici tentan se hi. Bylaw zathuai lai hiam? Zathuai nawn lo hiam? I zat ding le koici zat ding? Hih zong pawlpi sunga buaina a om mahmah khat mah ahi hi. Lai Siangtho sungah tua i pawlpi i bylaw tuamtuamte cih bel a om lian lo hi. Ahi zongin Lai Siangtho sungah hong gen, tanglai a Mosi tungtawn a kipia thukhamte ahi zongin zuih ding, pawlpi zuih ding zong pawlkhat om hi. Tua hi in bylaw a huamin i etteh, Lai Siangtho tawh a kituak thei pen le Lai Siangtho sunga om cihte kimasak a, tua khit ciangin i mun le i pawlpi, i mun le i khua i tui, i pianzia tawh kizui a zong pawlkhat Lai Siangtho tawh a kisai se lo zong pawlkhat om to in, tua pen pawlpi in kikum a, hih bangin a kalsuan leng hoih pen ding hi cihna tawh thu ngenna hoih taka a kikipsak ahi hi. Tua hi in, deihna tawh kisai lian bylaw i bawlna i deihna pen bang hiam cih leh, hih bylaw in hong uk kei leh, ahih kei leh bylaw nuai-ah i om kei a leh mi khatpeuh in na teng ama ut banga hong hih ding ahih manin, law tungah maw, thuneihna tungah mi hong om ding a, na khempeuh pen hong kilumlet ding mate, a piang lo ding, na khempeuh a ut bang hong piang mang ding, tua ahih manin bylaw neih loh a phamawh hi ci a, a kinei ciat ahi hi. A huamin en lehang bylaw neih pen a hoih zaw ahi hi. Bang hang hiam cih leh mi pen i vekin a hoih i om kei a, thunei nuam lo zong i om se kei hi. A kilang, a kilang lo bek ahi hi. I gen theih zel mah bangin research a bawlte in mi pen bangzah ta in kiniamkhiat in, bangzah ta in nunnemin, dihithiat in, huaiham se ta kei mah leh zong, sum le thuneihna pia lehang tuapa tuanu pen a sawt loin kisia hi, a sawt loin anasian maw, dictator suak hi ci-in gen uh hi. Tua pen thukante nakpi taka research a bawlte i gen ahi hi. Man in ka um hi. Tua hi in mi i sung pan limlim a a hoih lo i hih manin a pualam pan tua dan ngah in hi lehang a sung pan a tawh kigawm to ding a, a nidang a mi dihithiat khat zong mi gilo khat hong suak thei lua hi. Tua hi in tua mun hong ngah khin phot lai leh, tuak kik nuam nawn lo, a mun mah deih suak lai ding ahih manin buaina tampi tak om zaw ding hi. Hih tengah a genna pawlkhatte bel Zomite sungah biakna tuamtuamte a bylaw hangin buaina tampi piang ci, a piang zong om mah hi. Pawlkhatte in bel bylaw a deihsak khat uh om teh, bylaw zong ei bawl mah hi lel a, tawmkhat bawl kik leng hi lel lo maw a ci. A hiang a deihsak loh khat om teh, i bylaw in tua ci hi, a ci om mah hi. Tua pen mawh nei vive i hih hang mah om hi a. Ahi zongin tua banga, tua bang thu a pian zel sam hang, bylaw neihna le neih lohna teh lehang, bylaw i neihna in phatna, ahih kei leh siatna ding tampi tak pan hong hu zaw veve ding hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Paul in hih Mosi thukham bang hang kipia, mawhna i kiphawk theih nading, i nuntak zia ding i theih nading cih a tuamtuam in hong gen hi. Tua dan mah in bylaw i neih ciangin zong koi ciang a kalsuan ding, koi ci kalsuan ding cih hi a, hih bylaw in i khialh nading tampi tak pan hong hu in, tua ciangin bangci ding hiam maw, i gamtat, ei le ei zong hong kiphawksak in, tua bangin a huampi in a hoih zaw piang veve hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. A hoih penpen dingin ahih leh tua banga bylaw i neih ciangin, nambat khatna Lai Siangtho tawh a kisai khempeuh ci ni, Lai Siangtho sunga om khempeuh bel Lai Siangtho tawh kituak pen mah hi hen la, tua khit ciangin Lai Siangtho tawh kituak lian, Lai Siangtho sunga om lian lote ahih leh zong pawlpi a dingin a hoih pen mah kici in, pawlpi thukimna tawh a kikipsak pen pawlpi mah in zui diamdiam lehang a hoih penpen ding hi. i zuih loh ciangin ah buaina om thei mah hi. Ahi zong dena i gen mah bangin zui lo i hih leh bylaw nei vet dah ni ci lehang tua sangin ah buaina ong tamzaw semsem lai ding hi. A kisia vive, mawh nei vive i hih manin a lian nuam, a uk nuam i kituh ding a, i kisingsat mang kha thei ding hi. Tua hi in ah bylaw pen zathuai hiam, zathuai lo hiam, zathuai hi. Tua hi leh koici zat ding, koici zat ding cih tawh kisai dena i gen mah bang Lai Siangtho tawh kituak thei pen, tua khit ciangin Lai Siangtho tawh kisai lian lote zong pawlpi a dinga i zat ding pawlkhatte zong pawlpi thukimna mah tawh i kipsakte i zuih liailiai ding. Lai Siangtho tawh a kitukalh kha om a leh tuate en kik a puah kik a i om ding, tua pen hoih penpen dingin ah ka um hi. Thukham ahih kei leh hih thukhun lo tawh mihingte kimakaih thei lo hi. Piangthakte i hih a leh Lai Siangtho pen i thuzuih hi pah a, piangthak lote ahih leh, ahih kei leh gam khat ahih leh gam khat in ah zong bylaw a nei ahi hi. Constitution a nei hi a, tua sung nuai-ah meng tampi tak om suk hi. Gam khat in ah law nei lo hi leh tua gam pen a tenhuai lo gam, gam sia penpen khat a suak hi pah hi. Tulaitak a Kawlgam zia zong tua dan ahi hi. Law om lo hi lo, sam napi a zui ki-om lo. Deihna munte a kizui, deih lohna munte a kizui lo ahih manin ah, a kici zilzul hi a, kuama a dingin ah muanhuai lo, bit lo hi. A neu pen khat a kipan a lian pen pa a dingin kuama a dingin bit lo hi. Numeite a dingin bit lo, pasalte a dingin bit tuan lo, naupangte a dingin bit lo, uliante a dingin bit tuan lo, thuneite a dingin bit lo, thunei lote a dingin bit tuan lo. I inn i lo ahi zongin ah, i innkuan ahi zongin i pawlpi a bit khat zong om lo, bang hang, law nuai-ah ki-om lo ahi hang hi. Tua dan mah in pawlpi in law nei kei lehang zong i neih, law nei a i zuih tawh, i zuih loh tawh a om sangin law nei kei lehang siahuai zaw lai ding ahi hi. Tua hi in mihingte Pasian in ah ong thei ahih manin thukham, thukhun ong pia hi a, tua Pasian i ong piakte nuai-ah ei le ei i kimakaih nadinga Pasian i ong khunsaksa lampi zui a thukhun mah tawh i kikalsuan ding. Inn, gam thukhun, tua ciangin ah khuate i thukhun, tua ciangin ah pawlpite i thukhun, innkuante i thukhun, tua thukhun dandan a kalsuan lehang, kalsuan diamdiam lehang buaina om lo hi kei, ahi hangin ah tawm zaw limlim hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi kei leh mikim mawhnei i hi a, a lian nuam vive, thunei nuam vive, a uk nuam vive i hi a, leitung pen tua sangin ah siahuai zaw thamtham ding hi. Check and balance in ah, hih pa pen hih pan a check ciangin hih pa hoih zaw hi. Tua zah khan hih pa pen hih a dang khat in a check ciangin a hoih zaw hi. Mi khat sum kitawisak hen la kuamah in ah check kei leh, tua sum zatna koi tengteng hiam cih damdam in ah ong sia lel ding hi. Tua zah khat in thuneihna kipia hen la a check om kei leh, a control ding om kei leh, tua thuneihna a kipia pa zong dictator ong suak, anarchian ong suak lel ding hi. Tua dan hi in ah check and balance mate, khat pen khat in check, tua pen a dang khat in check, tua pen zong a dang khat in check kik cih dan a i kicheck dimdiam ciangin ah, siangthona mahmah zong maw, Khazih sunga Khristian nuntakna mahmah zong tua dan a i kicheck dimdiam ciangin ah a kisiangtho thei semsem hi a. Tua zah khat in a pualam nuntakna ah gam sungah hi a, pawlpi sungah hi zong, innkuan sungah hi zongin, khuasung ki-ukna hi zongin, tua dan i kicheck dimdiam ciangin ah a kihoih zaw ahi hi. Bylaw neih huai hi. I neih bylaw pen i zuih ding thupi hi. I thukim kei leh zong kiniamkhiat a i zuih zawh ding thupi a, Lai Siangtho tawh kitukalh a om khak zenzen leh tuate a hunhun a i laih ding kisam hi ci-in ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.